þá fyrir hönd Keilis þá höfum við verið að vinna verkefninu Keilir flugvirkjabúðir sem við vinnu heiti á verkefninu og það snýst það að setja fótu nám fyrir flugvirkjanum á Íslandi og þetta náttúrulega gömul hugmynd sem hefur svona verið að þróast og gerjast en var raunverulega ekki tekið neitt mikið áfram. Hver var staða verkefnisins áður en það hlaut styrk frá vaxtarsamningi Suðurnesja? Já, staða verkefnisins var þannig að sagt, hugmyndin var sagt, komin í framkvæmt. Það var byrjað að gera viðskipta áætlanir og annað slíkt, leita samstarfsaðilum. En raunveruleg vinna var ekki komin fast á stað fyrir en vaxtarsamningu kom til sögunar. Hvernig hefur gengið hann á markmiðum og hvernig hefur vaxtarsamningurinn hjálpað ykkur? Sjálfur sem hefur vinnan gengið bara þokkalega og styrkurinn gaf verkefninu ákveðin trúveruleika og þá breytti svona aðeins viðhorf til verkefnisins það bæði innandyra hjá okkur og út af við. Þetta gaf okkur meiri styrk, við höfum búin að setja ákveðið mikið fjármunum í verkefnið og styrkurinn svona styrkti við verkefnið og sérstaklega líka með það að ljósi að við vorum komnir á stað raunverulega, fengum svona opinbera viðurkenningu og samstarfsaðilar voru fúsar til samstarfs við okkur. Hver er staða verkefnisins í dag og hver er framtíðarsýn ykkar? Verkefnið stendur bara vel dag. Í dag, eða síðslið haust, þá hófu 28 nemendur námi í flugvirkjun hjá Keili og í samstarfi við Air Service Training sem svona helst í okkar samstarfsaðili og við erum sem sagt bara komnir á fullt en verkefnið í stanslausri þróun og eru að vinna uppbyggingu og öflun svona víðari getu til að geta kennt námið af fullu innan þeirra hjá okkur.